man lou. Atam tam ho lou, thil ching hi, thil ching hi a, gim nei. Akin do sa gim nei. Ko sai ho. Nan tu kha lou ka sei. Haokip te le se ka pu. Haokip te ka pu ya. Chuan sat lou jing lou. Amaho sat lou ya, amaho kikha lou ta la ta Haokip nan kiman. La phalsat din na mu ta. Na se thei lou ham Lal? Ha? Kila to la, microphone kila to mo. Ai, tilou la lai am di ho mo. Hello, hello. La number 183, insung maicham. Ready chun, ready la phal am, ku chana sa thei. La dei la number 183. Ante, ante. Inla in hoi tamtah chu kidouna in ahi. Inla in hoi tamtah chu kidouna in ahi. In hoi tamtah ho chu lungdonna tamtah ho chu lungdonna ding ta. Insung maicham a vahchoi la sa te. Insung maicham a vahchoi la sa te. Insung maicham a Pakai hou. Insung maicham a Pakai hou. Insung maicham chunga van gam kigal mu. Atoupi dan seiyin insung maicham chunga. Insung maicham chunga. Eisim Pathen jalou nu le pa tamtah. Eisim Pathen jalou nu le pa. Nu le pa jabol lou chate adih tai. Nu le pa jabol lou chate adih tai. Insung mi kitoh lou, i gamsung jong boi jou tai. Insung mi kitoh lou, i gamsung jong boi jou. Vangbohna tamtah chu na lungdon diu ham? Insung maicham a vahchoi la sa te. Insung maicham a Pakai hou te. Insung maicham chunga van gam kigal mu te. Atoupi dan seiyin insung maicham chunga. Setna le lungdonna lungjinna bemin. Setna le lungdonna lungjinna bemin. Insung maicham semin Pakai kou te. Insung maicham semin Pakai kou te. Kithohgimna ho chu athon ahilou ding. Kithohgimna ho chu athon ahilou. Insung maicham semin Pakai kou te. Insung maicham semin Pakai kou te. Insung maicham a vahchoi la sa te. Insung maicham a, maicham chunga van gam kigal mu te. Atoupi dan seiyin insung maicham chunga. Patna sim tau uvin, U Thangjinglen hi bunia chi ham, kaga le anung nai hi. Chun conduct, chule phat pat taona kin nei katin. Chule tuni lha kimanchah ding dan hi, Bible sim nom ho phat hung pen tin, chule vahchoi la sa ding nungah ho, tilkhouna thusei ding gollhang ho neo, chule taona ngaichat, phul lou a kho phat hung hin tin, tuhin kipatna diuvin taona kin ning kate. Kakipah uve, Hepa. Nangin nachate nei ngailut nau, nei lungset nau, athah beh in tuni nikho kamu uvin, insung maicham dama kimkeiya semkhom thei nei koi jeh un, namin kahin thangvah e. Kaphat te ho ahin keiho kahiuve. Nakhut thenga kilhan in thangvah in kipa thu lhun in Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tun Bible sim nom phat napeu tile. Set. Senpang first o. Laba chungchanga, tuna lam in nei in thum ta, laba chungchanga, Pathen in dang kita he. First Peter bung 5 chang 8, lim 8 chan umun kihong pha uvin, nakithopi u Diabol chu, keipi ba koi kitum a banga, koi kavel lhun dem, tia hol le a, vale a ahi. First Peter bung 5 chang 8, kakipah e. First Peter bung 5 chang 7, nalungkham neoseu ama chunga sah tauvin, ajeh chu aman nakhankho gel a. First Peter bung 5 chang 7. Rama mong thom nan ni tang khat. An koi le, i ga le a chun hetna ding nan nei hi. Ama vang, mi kho le ngal nung pa vang chu, mi ngol ni chu hi bu ve. Pathen loupi a lang ta hen. First John bung 4 chang 7. Ngaite ho, eiho khat le khat kingailut u hite, ngailut chu Pathen a kon ahi jeh in, koi hile ngailutna nei chan chu Pathen a kona peng ahin, chule Pathen ahi. First John bung 4 chang 7. Psalm number 81 chang 10. Keima Pakai na Pathen kahin. Keima na kam kehlen in, adimset in nahin hellut ding ahi. Thusa Pathen lut tahen. Ephesians bung 4 chang 8. Lungset mana tahsan vanga huhhinga uma nahi tauve. Hichu nangho a kon ahipoi, Pathen thilpeh joh ahibouve. Psalm 103 chang 1 chang 2. O ka lhagao, Pakai choiyan in. Ka lungdai gil a cheng jouse amin theng choiyan in. O ka lhagao, Pakai choiyan in. Phatchomna napeh ho sumil lou jeng in. Psalm number 82 chang 5, ahin ka lhagao thilpeh chang 5 jeng chu Pathen a kona bou ka kinepna potdoh jing. Psalm number 82 chang 5. Proverb bung 1 chang 7. Pakai gin kiti hi hetna bulpi kipatna ahin, mingol hon vang chihna le hilchetna nasang pouve. Hilchahna ti, hilchetna. Psalm number 47 chang 3 chang 4. Aman mitin vaipi le, vaipi hi eiho noiya ason konin, namtin vaipi hijat hi. Kikeng toh chot thauvin apoi ji. Eiho goulu ding jong Pakai in thandoh san apoi jin, angailut Jacob lalna jong ama golpi ahi. Tinin bonchauvin Pathen in pui tau. Bible chang ngai tah tah in seipeh u jouse chunga kipa thu kahin seiyin, tuhin nungah ho vahchoi la sa dingin kou tiuvin, nungah ho vahchoi la sa chai chai teng le tilkhouna thusei ding Pu Lhanghaolem phat kimu pei ngai ding ahi. Tu nungah ho phat kahin pe. Hello, hello. Ahe, ahe, min sa ho ding. I khojin nau hi leiset hi. Pakai chu athuthip phat neilou. Vantil agin toh vanlaijol a, sumkon a eihin kou diu ahi, chuni teng le lhacha a ilen tou ding. I khojin nau hi leiset hi. Pakai chu athuthip phat neilou. Vantil agin toh vanlaijol a, sumkon a eihin kou diu ahi, chuni teng le lhacha a ilen tou ding. I khojin nau hi leiset hi. Pakai chu athuthip phat neilou. Vantil agin toh vanlaijol a, sumkon a eihin kou diu ahi, chuni teng le lhacha a ilen tou ding. I khojin nau hi leiset hi. Eipui mang eilhenna ata. Eilungngaina chu athuti thon nailou. Vantil agin toh valai jona. Sumkon a eihin kou diu ahi, sun niteng le lhaja ilen tou ding. Kipa umin. Hitobang phat pha janhi a, ana, ana dinga itaona Pathen in avela maicham lou thei dei koi jin. Hachun Pathen thangvahna peu tin. Keima mi nga thusei thim lang kahi ji poi. Mun choma ka um phat le Pathen thu kasei le, kalungthim a jop deh deh ji, mi lah a kadin jop le sei ding kachan kahi ji. Hitin, tuni, hi kasei ji a, ti kakigel gel jing le, kalungthim a aging ging jin, chi, kahin sim na ding. Solchah bung 9, chang 2. Chutin lampi tahsan chan chu koi hijongle, amu mu, numei jong pasal jong ankanna Jerusalem ahin kai theina dingin Damascus kikhopna in hoa dingin lekha agathum e. Chule ache le Damascus kho alhun ding konin, phu le helouvin vana kon vah khat in avel asalvah suh jengin, chuin ama tola alhun, chule ajah a, Saul, Saul, nangin ibola suhmang dinga neibolset jing ham tia kasei o ajan ahi. Chuin aman, Pakai, nang koi nahim, atile, aman, Suhmang dinga nabolset Jesu kahi. Athu theng isim nau Pathen in malsompi tante. Chei kahin seidoh nom pen chu ahile, masangin U John in testimony ana sei ji ho ingaito ahile, adang kahin seilou ding chulai. Chulai thua Pathen in amapuina ho, pan ho kahin sei ding ahin. Chuti kahin lahdoh nom chu ahile, U John hi masa puli kho jong seman, counseling a testimony ho asei jin ahilou le, asei jin ahile, kaga ngaito ji le, Saul hinkho toh hin ahinkho toh simin kahin tekah in, tuni chun chuchu kalungthim a ging ging jin in. U John hi masanga ga gel ding ahi, koima chan mi a ana mu lou ding ahi. Hichun, henu lamin Pathen ana bon in, Pathen in phatthei aboh in, Pathen kouna achangin, Pathen na atoh hi ngaito ahile, ama hi ga gel dinga, Peter, Pathen Peter a mi mana ana, nga mana ana koi, mi mana ana koi banga nung, henu lamin jong, U John hi ahin mat khat, U John hi lai muna Pathen in akouna jong ahin, taute. Ama, chulai muna aman, tahsa damlou le khatlou jeh a Pathen in chulai muna ahin puilutna, ahinkho kile hi ga ngaito le, Saul hinkho kile tong katekah in Pathen kathangvah in. Tuin amani umlou hihen lang, hilai muna hin, hilai muna hin amani umlou hihen lang, henu lam chulanga kholanga ana tona tong pepen lang hile, eiho Kuki nam chate a dinga hi lhagao mangthaina ngamchang hi ding ahin. Akei jing ho jong ju a kathi mai thei u hin. Nu lam hung masanga ju a thi a, ju a akik vel a, ahilou a lou chang kei a lamlen pam a thi, ahilou gari accident a tamtah thi ho hi dinga ngaito ji ahile, hiche ho jouse hi, thil a, vantil gilou chate ho, hilai muna kipun a chenna mun ho jouse in phondoh peh nga ngaito ahile, hilai muna hi mo chi chi te, pengthah lou ho, ahilou ahile, Pathen hephalou ho, ti ho tabang ho hi, kimo thahna ngam chi ahipoi. Eiho hin hoitan gel thu leu hen, Pathen thu hoitan hethu momo leu hen, nu lam hi, Atahtah sei dinga, chulai muna usei ahin, in mi, insung mite ho ahin. Gamdang a hitin um hon lang, gamdang a hin ti khat lang hile. Kal khat asuna hijongle, abag choi ding, mi kichu ding, ahilou ahile, athil anatong ding, mi kichu ding ahin. Chulai hi, Kukite hi akilhasam in, hichun chutabanga chu, nu lam ho na lunghanna tam atam jing ding ahin ti kaseidoh nom in. Ahinla Pathen natong hi jan hiche ho, keiho, hichelai mun jong hi, nangni jal a kona, kei jong chulai mun a hi, hung kisem tha kahi ti hi, kasumil poi. Ijat kahi vanguvin, ijat ning hovin kakikhop ji vanguvin, ka pastor te hovin, thenna thu asei vanguvin, ngailutna dihtah neilou jeh u chun, keiho hi, kakisem tha jou thei pouvin. Ahitah kahet kha lou, ahitah kakimupi kha lou, ahitah kong kasopi khompi kha lou. Nu lam in chulai mun a, nanga kona, kei jong kakisem tha kangaito ahile. Na chunga hin, thilpha bol ding tile kabol jou ji pouvin, hijeh chun Pathen in tamtah in, na malsom ni ti chu kilang tah in jong kamu in, na khut a Pathen in na mangcha ti ho kilang tah in kakimu ahile, kakipah mama jing uvin. Leiset a hinglai kahi jeh in kaum kah sunga, kabolkhel, kalai a kaum kah sunga natohna, mi ka Neokhat in seibe ta ding lang. Kei hi, hichelai, gal masang jep ma chu, kathisan hi blood donation abol uvin, hichu kathisan kagapeh chai, jun ni kha kagapeh chai chai a, kakikap kha, kakikap kha chai chai, ka kol operation kibol kit in, kum khat na hi kathi hi tamtah na long jing in ahin. Kalungthim hi ipi ti sei dem, kalungtonna le ipi ti dem thil hi melchihna hi kanei sot jou thei ji poi. Ahinla kei hi icham cham ba mi kahi in, lungthim sih jong kakang pon, mi kachunga lungthim khat jong kabol poi, kei hi kaham dan kapao dan mong mong hi, gachia mi toh kidal ding jong chu kahi kit di pon, ka osu mong mong ahi ti mi nia ti min ti chu, Pakai sumna kahin seidoh nom in tin. Ijeh a, U John chu Pathen, U John kathu kahin sei chu eiho dinga, cha, naote, eiho, koute kanaote dinga, eiho ichin diuva kasei ahi. Ipi ham iti ahile, i Pakai i Pathen uvin khangdong angailu e ti chu ihesoh kei uvin. Inute ipate uvin Bible a isimdoh pi jing uvin. Hichun, chulai a na katon ka, kamo sochat ding kigel pou hite uvin. Chulai a itohna chungchon uva, henu le hepa te ho, U John te hon, lhagao natoh uva, hiche, vantil kilou ho, chate natoh nau ahi, ipi ti aman a, ipi ti abol a, ipi ti atao uva, chukit tah le, Baba jong khu, ipi ti a Pathen amanchah ham ti hi, class hoitah ahi ti kaseidoh nom in ahi. Natong ho jong mo toh toh ding ahipoi, bench idap man uva, hursai kai man a chu Pathen natong ahipoi. Ama lunglam jong hol ding na jong toh ding ahi ti kaseidoh nom ahi. Kala chang le, naote hon sei jong nangai ji pouvin. Mi nanel jap jap jiuvin. Mi na chu kitoh nante, kikhat nante, hichun, hijongle. Nikho khat teng le, hilai mun a nai tau, eiho lhagao mang imat theina diuvin. Lhagao mang imat theina diuvin eiho jong. Ha til kiti lou te kati nom in ahi. Kei hi, lai a kisah chai chai le, kei hi ka um lou mai thei ahi tan sei thei jong kahi poi. Um chu ka um nom mama in. Lai koma pan in ka oi ahung pu roh in, ka mai jong ahung sal vang ka hung thao roh in. Ningpi koma koi ma pu la mo na kipu re kati pi. Hichun, ina mi tia le. Gotu jong ka du lou, chang ka du lou. Chulai ka um chu ka ni ni ka du jing ahi, Pathen ka thangvah na hi. Mihon bu na vantil a dal te kati nom e tah tah sei ding. Ka du lou ho na pona ka du jing ahi chun ka seidoh nom ahi. Hichun. U John jong chu ama jong chu mi sitah na in, lungmon na ngai ma hin lang na. Ama, nangma na kiseidoh be be na. Nangma na kisei a kona kin jong. Hichu ka lunga hung kingal le ka ga seidoh ahi na. U John jong chu Nisa a ho ana bol le bol le, Pathen lunglam a, ana kipe lou a, hilai mun a, henu lam in lhagao mang ana man, ana jao kha, Pathen hitabang talent ana pe kha hi, eihon jong, hichong ichan thei mau hi, Pathen hin, chanvo tamtah akoi ahi, eihon ahol dan ithei lou jeh uva, ichan thei lou hi, ti kati nom in na, hichun tua kipan in, chulai a umkhom te ho, natong te hon jong. Henu hi mun dang hihen lang hile, U John le henu hi insung mite ho, mun dang hile, ichan nai sai lou diu ve, thi thia sei ding a. Ka min pe pe ge na khun gi khwa jam leu han boi. Mi a full tai a ti ti ing ding ahi. I va ngo pha vin lai man a tong an te ri. A sia ke la lou diu. Ama jong mi nga hi in, a sei ke la bol ke tamtah um jing ding ahi in. Tao nai man man ban lai ta le, mi kan su kha le, ke ding do ke hori di ta bang. Ko chi ta bang lung gel ke nei hi hin. Leiset mi hi chun na. Ahi bang, mi hi min. Eima chon jong kivet ngai, mi chon dan jong ngai, mi chon a se khu ilah lou diu, apha pha khu ilah diu ahi ti chu Pakai Jesu mina kahin seidoh ahi tin, kasei kil ma le Pakai kasei kha changse abonchan Pathen in phatthei kakipah e. Paumin tilkhouna thu chomcha ihin tiu, u Lamhouleu chung kipa thu seiyuvin. Pathen in ama jong mangcha jing hen lang, chena lam lam a phatthei boh jing tan ti chu taona hung tin. Tuhin, phun lum nei chule taona ngaichat lah khomna phat chomcha hung tin. Koi kum jeng la. Tunin counseling din, Pathen in a taona nei tin. Chule hall in salai, cha din taona nei te. Phat chom khat hin mang te ni. Phat masa insung maicham a kasei bang chun, mihem hi Pathen anga kiseldoh jou ding, ki-ingdoh jou ding cha aumpoi, ti hi. Kei jong Pathen lungsetna jal chulai mun hi Pakai vilna, Pakai ngailutna kachan a, 2023 September chung lhung kahi. Nikho tamthimpi hi tuni chan gei Pathen in damna eipen, kakigelna sang hin, kakigelna khel lam hin Pathen in eipui ti hi kamudoh in. Chu jouse hi insung mite chulai muna nangho jouse jal ahi ti hi kamu jeh in Pathen kathangvah ahi. Hiti chun phat hung che che na hile, TC ten la deilhen in abol masang jeh uvin chun, hichea kon in chun, hiche ministry a kon hin Pathen lhonpina kichang henlang kikalson le ti hi kalungthim a hin alha ngai kei khat aging jing khat ana hitan. Ahin hichea chun Pathen koma kataona chun, lhagao mang ngailutna tilou a kalson pum kalsonsah ahi ti hi Pathen koma kana taona chu ahi. Ale, kasopi ho, kham tulai a eiho gamsunga ding ho, kiha sei pen khamna thei a boi, nungah boi lang minu mipa hi kiha sei pen khat jong chu ahi. Background themkhat sei le. Church of Nazarene office a kana che lou thu. Ka insunga missionary in che nge tia hi chuti petition kana sem ahi. Kache doh in, kache doh ahin missionary a kalsong a kakisei vangin chun, ka insung u hi, insung dinmun hoi lou anei tah jeh in bat chu ipi ham itile kani hou tamo ka tampi ana vau. Kanu le kapa, ka u pa hi ana chengkhom nau. Pathen toh chengkhom lou ana hi jeh in. Kei hi 10 tobang hi kum 2 sung in kasa. Ahile chujouvin chun, school khat sem intin, tua ta teacher hi kana pang kit in. Dei, school chu lolhing mama in, chujouvin, driver in kache. Ka inkote hi lhagao lama hi kavetna hile, deimang um pouvin chule, khamna thei hin kipelut gam tauvin kasopi ho hi. Hichea hin Pathen, Satan hin kei i challenge na, kei i chouna tobang kanung lai. Imacha kana bol thei pon, ahivang kanoiya pa hi, chibeh hi kihuhdoh dam tia hi, Shillong a le hin kakoi nung jang in, Moreh koi le gal jing hung le hung kit. Angai ngai hui kit tan. Hichun nikhat in chulai mun a hin sum, kei kong sum thum le hung. Amel kamu a le hichea chun. Thil tamtah hi kanung geldoh in. Kei hin kadalhah uva hi. Ka u atah pen pa, abana pa hi chu khat hi insunga. Apa kakou a kakihou a hin, kalung ahang in, nangni hin nathil neh hi nangah lhon lou ahile, nachate lamlen pam a hin hotdon jong kadon lou ding, ti khat hi houlimna chomcha kanei, kakiti, kalunghan ding. Ngalon in Pathen bel taote hiti hin, insung khantouna ding tahsa lhagao a hin kalsong khom u kiti hi kana sei ahile, ngai ngai lhon in chu kive lhau te ta hi kei hin kada ha ahi. Hiche kanaopa chu hung in chun hiche jouse chu ageldoh in, Pathen koma hin ngaidam kati. Athah a beh a hiche lhagao ta, masang chu tahsa lang kana ha vet nahi. Hiche nikho a kon chun lhagao lang joh hi Pathen in vannoi pumpi sanga lhagao khat ana tah ding ka it joi ti pa. Hiche nasatah in eilu. Jan pung 2 vel a chun chilai hul a hin, chutobang a kaka katao ni po chu ana um nai. Kasopi, ahilou le kasopi tobang a khamna thei ni ho ding ahi. Kaphat pi kati nei mang. Pakai hiche lai kon kon ni su. Katao chun, kalungthim kapoh gih lou si chu bei nom chan kei. Ale, hiche houpu toh hin le, nikum la pat a chu kana kijah ji lou. Naote koina ding, ute koina ding. Nikhat ni kakihoulim lhon a le ama hin, alunggel asei, kei jong kasei. Kei jong hitobang a hin, hiche khammathei neo la na katong nom, Pathen koma hin kathum in, hiche kalung alut ne, ti hi kana sei hi. Ale ama hin, kei kana kiging, kei koma asei sei sei poi. Kani ahin, chule Pu John, Pu Ram ahin, kabei chu. Ama hin, thumna tah chu kithokhom jing nge ti chu ana sei. Hiche kana taona chu tun gei na hing jing in ahile, ka immang ding, seidoh ding kanom behseh pon ahivang. Pathen anga immang ding le kiselguh ding umpoi ti hi kalungthim a gin jeh a, kahung paodoh ngam ahipoi. Tuni nikho chun amun ho lhandohna ti ho chu titin kamang e ati. Achuti ahile kei jong hichea dinga hi kilhan a kalson ding hi kalungthim a um jeh a hing jing hiche hi insung mite hetkhel louna dinga hi kondoh ding. Pathen koma nei taopeh uva cha kona kalson ding ti lou hi. Alungsunga ging jing le hing jing khat ahin, akah in kacholpi mama jing. Ajou khat le khat, khat le ni in ahilou le khat na gel kha a. Thil hi Pathen phat, aphalam sang aphalou khat, peng khat um di kanop lou jeh chun hiti nikho tamtah hi seidoh lou ahivang. Mo e, e ngam ma hilou jeh chun. Apu lou tou hi. Tujan hin Pakai minin ven kiphong kit hen ti chu. Hiche chungchang a hin tujan hin taona ngaichat jong kahin thum in. Chule hichea hi kakalson ding ahile Pathen lhachate ho adeh a kani hi, Pu John, Pu John hi taona khat neipi uva. Pakai vantil, Pakai Pathen panpina kachan. Khamnathei nei ho lah a katoh a, Pathen loupi kiphonna, Pathen phatna ho kamudoh theina ding. Hiche chungchang a kalsonna dinga hin taona kale, tujan jong taona insung mi nei kou ding ti chu. Pakai mina chomcha kasei khel u ngai ding. Abon dan hi, hichan a hi. Midang ho khu, chulai mun a hung ji phat le, ave jing le. Taona evangelist ten amanchah kit phat le, in lam a akile pai pai jing kei hi le, kati tang kati jing, kigel jing, aban le. Pathen nung katoh lou jeh a hi, anu le apa, Pathen nung katoh lou jeh a kachanu hi, tu chunga hi, hitobang a hi, keima hi mi lungthim kilou kahi. Kachanu hi chulai a kitin te tam lo lo le kile pai tante kati. Eima program a hi imacha hi thei lou hin Pathen. Hin na, hin na hin. Damna ding kangaicha ma, nang tin hana taona kangaicha sa. Nang tin taona ni le, jingkah ni kong pha na kun taona kaphong tu ji le, kakikhat lam, kakikhat lam lam sa. Mi jachat si kahi, mi lah a jong ding khalou, mi lah a jong thusei khalou kahi. Mi lah a kan le, mi taona an thei ji phat khun tao chu ko oi. Nang taona hin sei to. Ama an sei masang cha ang chu kalung a jong taona kaphun tete le tu ha in. Keima ni cha kabol thei hi kati. Kachang cha katao ji phat. Taona ibol mai man ji phat kei hi ipi kati ta. Taona kaman lai tah a, ang kahin soh jing, atah le themkhat kati jing kalung ahin. Lunggil, lung le chimset hin katao thei hi, in si ti ngan. Kei a ding jong taona in geldoh in tin, tin na insung mite koma kan sei in tin tin tin. Nai sai hi ve na. Ichan dinmun lhung tah chu, mitlhi toh nap toh, ichan mana Pathen toh kinai a hin phat choi ta. Nai sai hi. Moreh lou ha themkhat angaina jong ham kati thei. Hiha, ta Pathen toh hin kinai behseh lou, lut thuh thei lou khat hinkho hi nei. Apolanga jat jat ti pa kha hat lou. Jong tuchan hi am sunga hi kavet le hi. Pathen toh kikah a tao a relation ipi kavet le imacha hi umlou hi. An neipu jukham a hinkho manga. Ahilou le ama hitabanga tunia mitlhi anei lou a. Icha hi langa insung kigel a mang beh le ta. Hichu ikigotna bang banga Pathen eidonbut ahi jeh chun. Nao jong lhagao mitlhi in kithum ding kandei in. Chule Thinlal jong chu maicham mana lai chu final decision la a phon dei phon. Hiche na problem hiche nasei chu. Kei le napu toh insunga eiho ikihou uva. Ikihou chai teng ule naphon na thu khat in nathil phon chu. Nikhat nin nupa ni khat mi lam la nung ani. Amin chu sei lang het soh te lo sei da tang kati. Ajinu hi lhagao nei vision nei a kisei. Behinga vision kanei in Pathen in sol e ati. Hilai Lamka jong hin in khat ahung hon in. Behing langa khangdong jut ho lah a chu ministry ka hon. Gal ahi phat na chu Pathen in Mizoram a che nati ti kei a Mizoram a che hon. Ahile Mizoram a um hon a in Mizo gollhang khat in ahin ngai ta chu numeinu gao nei nu. Ani angai phat na chu ajipa hi dei talouvin. Pathen lhagao in Mizoram a um dan ta nati ati kit. Ajipan langa thui nilhah khat chu in ahin pui. Ka taopi hon in ka phoh tai. Aman adei dan dan a chu Pathen in asol le Pathen angansei dan a alah a. Chi chi a ta chu nikhat ni chun alim in thot le. Ajipa dana ding chini bong noi le sum ajipa aga da. Pathen vahchoi la sa minthang ta. Pathen lhagao in chi chi sei ta lhagao pui a kigel nu chu hoiya um hitam na. Hia chu tunia hi chilai muna hi khamthei ne ho dinga jong jingkah nilhah kitao a kikap a kiboipi a. Angol ho jong kitaopi a kikap a kiboipi a. Mitcho le bai ho jong kiboipi a. Pathen na hi imu lou hela 100% kitao. Hiche chu Pathen natoh ahipon, ka vision ka bal den ahipon achom khat ta, hiche chu nanei le, masa na kilhen le. Imu khop lou hela Pathen na kitong ta, achom bale khat gao namu kit pau chu thil kidang ta. Hiche le phatah tah a kihou ngai inte. Chule houpun jong atoh ding le, khamthei ne langa min vision bal den nei le chi thil dang toh kibang lou. Tun jong jingkah nilhah sa langa, songpi langa lamkai khat tao nong kimansan, tuin ka anung chu rehab center a konan bu a ka taopi hon. Brown sugar bol addict numei. Ka ning kital a kam nom ha le ka dam he ta ka jou jou a ka lhet mu he. Nale. Tuni chan a chi rehab center a lhagao mi that na ti kija behseh lou. Am dan chu kati. Thil bai hilou hile hin. Tun ka chun houpu toh ka che uvin in mun ka lhan in. Heu na koma jan khat jan ni taona le seminar nei kati. Hitiu chule ka hon de ati. I sopi khat ju kham jeh a chu, a chi rehab center a ji ka pan le pha diu ngai pon Pathen in. Kani le i tho a, khamthei le i bol a, mi thi ni i bol jeh a ji hon kine kha. Hiti chule insung maicham a, hangsan tah a, mitlhi long a sei a, Niseh a thang chese a chua counseling um a chu, insung mite chu kapui mo ahi. Gari sang 10 a lah doh le lah ding jin. Lhagao huhhingna dei pou le. Heni gari pui u tin, kasopi a kham sese, counseling a nati le nagapui le chu chu atona tu. Counseling a jao uva, hiche lai mun a imsa uva, iboipi uva le, tun han jel thang koma nanao gapui in kati, kakou in kati. Hilai mun a chu kiboipi mo ahipon, nagakou a, huhhingna thu kihilna chu nangaisah, na umna mun chu nahesah, sum thu ma hung sang a chu, lhagao lam gilkelna nei a hung valut chu ahi jo ahi. Sum thu ma hung a chu nei kimuto sah ding. Keinin taona kaman hon a, 100 chaona kapeh hon a le, hiche sum chu natoh e. Hiche chu dan thil jouse dan ahin. Vision kanei in, Pathen in eihoupi in, imumo ummon comment na ta thum vei tah nahung kon a, thum vei nahung kon jou a khat ni thum vei kanung sol ne ding chan a. Tulai gao mo tam a tam, vision mo tam a tam. Asal ding a tam a tam, atah umlou, athem dimset. Pathen lhagao pui dan le, Pathen lhagao in ahoupi dan a kisei, atah tah hilou dimset. Hia chu nang, itobang vision nanei am, ipi phung, ipi chang, ipi houbung nim ta, kadoh a kanung sol, thum vei kanung sol a, ali vei na accept kabol e. Atah chu kihoumatna jong umlou, imacha umlou. Amin a kholanga rehab center khat asah got man a chu, Pathen in ihehse kholanga tong, akilhadoh le ding dan a nasei chu dihlou e. Hou le koma kasei. Nangho koma katoh nom e atin. Aumdan chu lhakhat na lo hijat jat sempeh ding dan ho ti ho sem. Hitia chu la nei mong mong ahi a, sum dei mong mong ahile la, thu khat sum lou a che nom le hin tin. Vision anei a, gao anei a, Pathen ahoupi a. Mitchol bai ho kom ding ta ngol tho le vang valutna, thum vei kana nung sol a family puma. Ali vei na kagel le, Pathen in phasah in kata kaumsah ahi. Ministry kihou a committee in kilalut ahi. Reverend pa kikou a lahlutna le thensona kineisah ahi. Hiche chu ahile ta chu Reverend pa ikou diu, counseling iche diu, ipi point a chu nadalhah nom a, ipi vision chom nanei kit hitam, hoitah a nasei ding, nachedoh nom a le ka it poi. Nahinkho nang umpi nge ta kahin kou jong nahipon, keiman in kithopi ta kakou jong nahipon. Pathen in eihetsah e ta nahung jeh a natoh ahi. Sum le pai vang kapeh pon, neh le chah, sil le chen vang mi otchan kakoi pon. Chan a parents nasan jong kajo chan a kin kavet hilou kapeh lou a. Hichan a chu nalung oi lou le, Pathen le nangho kikah hin tin. Hita chu decision kila a, Pathen thu hita chu kimang nailou. Hia igam u aboina lhagao lhem, vision lhem. Taona, Pathen in chi chi asei tiu, alhem chi jeh a chu hiti. Tuna lai langa gam kiseipeh a. Kholanga khochona, eiho ministry toh link kinei a, hita chu nang achom be a gaona namu kit chu dihlou ahi. Tujan natao ding, Pathen nadoh phat ding nakikhol. Nasopi khamthei ni ho chu thang chese le, counseling a kou. Mat ding ahi, Pathen thu kahil thei ve kihon chu. Hiche ho khamna thei ni in langa um jeh a chu ei rehab center khat a igom le, Pathen chung kipah phasah ding ahi. Rehab ma um kiti ho, khamthei ni ho chu, na olhutna jo ding chi jong. Avetkol dan um e, kana sinsa, kana vetkolsa. Napa ho, napu jon ho, sese jong. Hichan hung lhutna dinga chu, example tuni lhan ho neo nan la in. Asei ta sei pen example kitilkhouna nei. Iti le kisem thah uva tuna Pathen in pilhinga ajah them ti pa chu. Hilai mun kala counseling hoi lam pui teu le he. Hiche chu live kibol in hijongle alou thei lou, nan sei tah le chu kan donbut ahi. Hiche chu ahile Reverend pa kou tin committee tou diu, kihouna nei diu. Hiche chu isei diu ahi. Nangman faisala nan bol a, taona kathoa lai chu kan soldoh le hon dinga, ngol thubu ahi. Hiti lom lom a ngol jong chu kai. Hiche chu kin kadei lou. Thilha jang keh hi ding bol ahi. Imu louva sun a jan a an le tui naman uva Pathen na kitong ta. Hiche chu nasit uva, adang natong be nom ule. Hiche sanga hat cheh nabol nom ule pi khom na. Hiche ministry chu home ko ministry le kithoa, link kinei a kitong khom go. Hiche lampang chu, Pathen in jong atong thei jong mi kahi na. Mi jousen ajo ding la bol ding chi hi. Hia chu bol ding pa jong seminar hung ding hin jan ni jan thum chu ma. Ting chu le kihou a kitao ding hin. Hiche ho chu lai gangchal a maicham mun a life a decision nan la nan chai ding. Hiche chu ahi ta hia chu kan sei hi te. Insung thu amin, kholai thu amin, thil hi sei ding amin, sei lou ding. Ahile chun chi kit nate, Pathen in nan houpi kit ne, gao khat hin nei kit nate, meithai ho lah chi kit nate. Meithai ho lah na hin kit phat le, vision khat nei kit nate, chaga ho lah chi kit nate, ipi a pang. Pathen in nakouna chu kicheh. Mitchol bai ho dinga eikou a tuna katoh. Toh thei dimset vanga, atong lou ho, mi khamthei ni ho jong kiboipi la niseh a. Niseh a. Addict ho khamthei ni ho, rehab center a kona ipoh u hilai muna. Chu vision nanei le houpi tang kho lou. Taopi in lang. Tapana khamthei na sese nangin naboipi. Hitabang chu vision nanei le pha na pha. Hiche khamthei na sese ho, aboi ho, tapana thenna ding, counseling abol ding, ama na kimupi ding. Hiche chu, chang chu thilha ta. Keinin taona kaman sunga sese naboipi. Na vision chu aphai ahoi. Ichan gei na lhunam chiva viau hitin jat nan mat doh jong chu ting chu la bani ngai tu. Chule tuni jan in damlou baro a thi ding tia se minute tia chu. Taona poina nahung din na kati la na ding hi. Na chanu Ningnunhoi chu tu baro chana tha ding ati uva kiti mo hi. Baro kingasah hi. Chijong tha ding ati uva kingasah hi. Hichong hita hi na hi. Hichu chu isei teng le na ngainom pon. Anu apa ten dindoh a taona ngaichat jong phong theilou kiti chu achang chu ichan ba lhung dam kiti. Achom bia Pathen natong lhagao lama hat chom bia umlou. Kibang tah ihiuve. Nu chi ihiuvin, jinei chi ihiuvin, chanei chi ihiuvin. Hiche chu iti chu, ichate chu thilha a tha ding chan dinmun ding ta jong, pengthah ham pengthah lou ham tiu naboipi lou. Ahoilai chu naboipi ham kahethei pon na. Isopinu lhagao mit hi kithumpi Pathen koma chihna kithum. Go pat jeng, icha hitam ta, mitpom chang chungin Jesu toh kihou le kilom, kihou lou chu. Ahita chu piang khat. Hoilai hospital lam khat na um dan in na um uvin dih lou. Na ngaichat na taonau o chu Pakai in ja eidonbut ding. Tuni chateu apengthah lou jeh a ichan lhung. Number one anu te na pengthah diu, ajo le chateu apengthah. Jing counseling a nanu cha cha uva na jao diu. Hoitah tah Pathen thu na ngai uva na pengthah diu ti chu. Jing counseling dei jeh chun. Kei kan ti mo vin counseling a jao diu. Houthang na iman ha so ne ka kilup ko mo chin na. Taona man teng le tahi lhagao va dim di Pakai o ja. Ne thei va. Akisei jouse Pathen loupina a kisei koimacha kamtam a ham um lou ne ti ka. Serious tah hin di. Tuna loi pu jon jong sen thuphon um ni jongle mipi lah ho chekna baba chule jut kula mo cha khat ve ka kimupi nom na. Mipi lah na vet na va. Phone lha va. Sepai ho mi kikap to pouve a, film pouve a, akoma hon thuphon ja thei lou a phone lha jong. Chule numei pasal akidei hung tou khom u. Pasal pan nungah nu thi, ni nungah nu pasal pa ta. Anu apa te, hetna hoilai ham khat cinema ve a chia, cinema hall a um chan tabang a um jong u. Hichu chu a sermon na het diu chu la, ani hon na het diu chu la. Ve hitin atou keima ka kura ve ji chu. Tou khom dan na diu la kha ve ong langa, malanga, taona muna numei khat ka dal to chu la, gate khat na pot to chu. Taona man pen a pasal pa khoi khoi a ka ha ka vet le. Ding do lai nang kit na re he na kham ka ta ka no ro. Silou pi chu isei se ba. Ka no ro e. Counseling muna ko ka ve nang tou khom dan na di lou le ka tou khan sa ye ke. Imun u chu kicha sa ngai chu he thei va. Imun u he. Ja ngai chu. MLA ho masanga tou le ban kicha kei a. Pathen lhagao thuphonna hung a. Hitabang tam ho ko pu na na. Chu asal hon. Pho jong na chun Pakai ni hang pon. Na tou khom dan hon adi pon. Na phone lha chu adi poi. Thuphon kingai he na phone that in ti mo ai pon na. Hichu chu chaten. Thuphon ho ama chu khop kin am ten na bon lou va na he ti. Hichu hon na control ti. Hichu Pathen lunglhai ding ahi, lunghang pon na. Hiti chun chule ka kipan lulun la loi ho nei uvin, ka chate nei uvin. Mi asang aja lah a tunia duty na pouvin. Na lal thei le uvin asun ajan mi kichol man pouvin. Noma kicholna dem pon. Akham ahung kipui a dimset in. Jukham sava number 4 ne dap uvin, anangol a, ajam a lhu lele isin uvin, mitchol bai khut le keng neilou ho isin uvin. Hiche lai kal a Pathen na kitohna 24 hours a igam sunga um pon. Min center a nei ahile, umna chu, NGO tamna chu, hiti lom lom a hi, hijat hi tong hi um pon. Kichia min a khamthei bol ho um leng khamthei boipi jingin. Ihon ana jouse boipiu. Khamna thei ne jouse boipiu. Mitchol bai jouse boipiu. Angol jouse boipiu. Abon a ikop ni kei ho na. Hijat hi ilal u ahi. Pathen koma isan diu bou chun, leiset a vang san diu aum poi. Chate jong khat cha nasan diu aum poi na. Kana sei jing a hung jouse. Hilai mun kalhun a loi kipen te ti sese chun natoh lou diu ahi. Ken jong lo cheng khat kanei pon, naho peh ding jong kanei pon. Ei ngailoi lungset un 1000 2000 eipeh uva, bu le me kachoh a, mi 20 30 in jingkah lhah bu me. Hiche sese jeh a Pathen ithangvah diu. Maicham, umdan chu tuni bang chu 800 ham um. Napan me kachoh le, jingkah a hon kham chu 1500 chu. Nahet thei uva kasei dan chu. Diu lang ngan chang bou chu hin ko. Pathen eisuhmol pho lou. Asang asang kimu hilou e. Jah lou ben 100 kikoi nang nisin kikhol le. Hiche chu e, iti ijat kikhol doh da lou. Tuna 100 imu le 500 iman u, 500 imu le 2000 iman u, 2000 imu le 5000 iman u lai mun a. Hiche a ijat chu naho jouse lunglhaina ding, imacha kibol doh lou. Nangaichat ho jong kahe na, napoimo ho jong kahe na, nadu nangai jong kahe na, bang kajou poi. Lo kanei pon, cheng khat jong kanei pon. Min eingailutna eipeh peh ko peh ta, poimo mona Pakai mina kajah kit ji le. Imacha kakhol thei pon, imacha kanei pon. Hilam panga chun nakisih uva, sum le pai nangaichat lou le chun, henge themmo kakichan e kanpe jou pon. Van gam a chan nanei diu bou chun leiset a vang ken peh ding kanei pouve. Jingkah na, nasil nachen diu kasuhto a, nabu nameo kasuhto jong, kei jong hat kakisah khop seh ahitai. Hiche lung-oi lou sese chu ken aban chu kahe tapoi. Hichu hin tin, chule tunin kipa min thuphon jong amin, Pathen eihoupi nau. Inu sidi adu hen nang. Mitchol bai kilhu lele nang angol avah akihen loi um jong leu hen. Pathen in o eijahsah nau mun. Asang ajan an belna mun ahi. Hiche kalai mun mantam le mun thupi jong tapon te tin kagen. Anunga e le jun namse thim ho jong Pakai in van gou a eikilesah thotho diu. Atong sesen lunglhai se lai toh diu. Kipa tah Pakai koma kipa thu ilhut jing diu. Hiche jin nampi uva dinga Pathen thilgon ahi. Kei jong jan le ka imu thei pon, kham thei nei ho dinga katah kagel ji teng le. Pasal thu chu min numei, u le nao sopi kham thei nei ho kagel doh phat le, kadip kalai adap ji. Tuna napate lai kitu ho jong hi abon uva phai pon. Jan seh le pon a ju don loi, lekha kap loi, avah loi, ngan sah. Tuna eibeh nga pan uva, malanga tou uva, taona man thei tah jeh un Pathen kathangvah e. Lungkhat tah a na itoh uva le, lhagao tampi mat diu ahi. Abang le, anupa hinkho a, anupa jukham ho. Tungkah imat nu jong chanu le pa ni a jukham a. Achanu lai hin pui dia um lou. Midang in anpui chu. Chapang sa, khut a kiang a bon an hen u. Ina pa jong kham, anu jong kham. Nanao hi pui diu ahi tile, nanom le kapui ve nati e ti chanu chu. Na achai vang chu nanop le kipui ve ta ve ho ve nanpui. Imatpiu chu vangphat dan a dam a kile ta. Hiti chabang chu dimset ahi. Khat chu ahile kham thei, brown sugar kham ahi. Ana kihel a them le ta chun kihousah le pha de. Vision burden nanei le lai mun a toh um a nam kham thei nei ho sese kan kihoupi sah diu counseling nabol diu. Kalai na lheh jing in nungah chapang ahi. Rehe ma kam nom talou jeh a acting kabol ahi ti ta chu. Kalu ana mi kamun, mi ahung e tia, hin lha kang a lam khat apha le jam ding kati, ti chu lunggen. Hiti ho jouse chu Pathen mina kimandoh thotho. Ne thei va. Taona ha panai pan diu. Kakipan jing nilhah teng le. Ihung kitol tol lou hin na. Ho khotang in thupi hin sei tin conduct pa ngai ngai hin tin. Hon la hon la na sa. Taona khat hin nei. Pakai kakipah uve tujan chan nei pui. Ana damlou ho dam ding ngaichan a maicham hin dia jong adimset in. Pakai Pathen neipui dan ho hi simchim pong kating, sachim pong kating, sim pong kating. Boina lhagao hilou, lhagao dihtah kanei jeh uvin nang kathangvah. Amen. Toh seng lou tuna chilai ministry muna neipeu. Khamthei nei ho nang mitchol bai hihen lang, angol hihen lang, adamlou hijongle. O Pakai katoh jou lou khop hel diu. Neipeh jeh un jong nang kathangvah e. Amen. Tujan in jong taona ngaicha jouse damna hin pen phatthei hin peh. Keiho chang jong nei umpi. Amen. Tahsa lhagao a kom in. Adam ho chunga jong kipa thu kasei. Amen. Nanga mitlhi nangin navet. Lazar chu aui tai, ipi dinga nakaithou ham? Mary te Martha te lungthim chu nangman nave in, napuna in, Pakai nangin vaigei ngailou Pathen chun, aui tai ati nung uva chu nakaithou ahi. Tuna damna le ka insung ho jong Pakai, avaigei lou Pathen nangin nasem thei e. Nang lungthim sukha thei lunggel kanei teng ule, nangin kamiteu neisem phatpeh jiu e. Kanao kapunan, kapa kapunan, kanu kapunauvin, kachanu kapunauvin, kajipa kapunauvin. Nang lungthim tongkha thei lunggel kanei teng ule, neisem phatpeh jiuvin nang kathangvah. Loupina hung chang in tin tujan, namaicham kabelna tilkhouna neipa hin navahchoi la sate. Bible simte kabon kakhelnau ngaidam in kathum kha phattheiboh inlang. Muntina kanampi umna jousea Pakai Lhagao in eiumpi jing tauvin tin. Thangvah in kipa thusen panpi ngai in. Hatchungnung Pakai Jesu min in kahung tauve. Amen.